Степногорск подшипник зауты акционерлік қоғамы жұмыс орнында оқыту арқылы біліктілігі жоқ жұмысшыларды қабылдауды жүргізеді. Ауысымдық жұмыс әдісі, келісімді еңбекақы, лайықты жалақы. Жолы, тұруы және тамақтану ұйым есебінен. Тегін медициналық тексеру, тренажер залы. Зауытқа жеңілдікпен жол жүру, арнайы киіммен қамту. Мекенжайы Степногорск қаласы өнеркәсіптік аймақ 2-де орналасқан. Сұрақтар 9.00-ден 17.00-ге дейін 8-716-45-7-20-91 немесе 7-775-139-29-79 телефондары бойынша. Сенбі-жексенбі демалыс. Акционерное общество «Степногорский подшипниковый завод» проводит прием рабочих, в том числе без квалификации, с обучением на рабочем месте. Вахтовый метод работы, сдельная оплата труда, достойный заработок, ежемесячные премии, проезд, жилье и питание за счет организации, бесплатный медицинский осмотр, тренажерный зал, льготный проезд до завода, выдача спецодежды. Мы находимся в городе Степногорск по адресу Промышленная зона 2. Вопросы с 9 до 17.00 по телефонам +7 716 45 7 20 91 и +7 775 139 29 79. Звонки WhatsApp, Telegram. Суббота, воскресенье, выходной.